Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, комкоммӕ эфир информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хицӕн тыхон структурӕты кусджыты куыстмызд фӕфылдӕр кӕнынц, фарстытыл ма ныхас цыд хицауады рабадты. Ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинад. Ахуырады министр хайад исы Казаны ӕхсӕнадӕмон форумы. 18 бинонтӕ бауыдзысты ног цӕрӕнуӕтты хицӕуттӕ. Знауыры поселочы арӕзт цӕуы бирӕуӕладзыгон хӕдзар. Сӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыст. Рог атлетикӕйӕ не спортсментӕ бацахстой призон бынӕттӕ. Ацы азы паддзахадон бюджеты фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын, хицӕн тыхон структурӕты кусджытӕн сӕ куыстмызд этаптӕм гӕсгӕ фылдӕр кӕнын. Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстытыл ныхас цыд хицауады радон рабадты. Хайад дзы райста Нӕйсӕн Курддӕр. Финансты министры хӕдивӕг Тыбылты Маринӕ бахаста фӕндон ацы азы паддзахадон бюджеты закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл. Уыдон бандавдзысты инвестицион программӕ ӕххӕст кӕныны фӕлгӕтты финансон ӕххуысы хай байуарыны хъуыддагыл. Пункттӕй сӕ иу электроэнергийы хардзы хӕсӕй иу хай бафидынӕн финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕнын. Изменения касаются перекидки средств инвестпрограммы на финансовую помощь соцэкоразвития в размере 50 миллионов рублей на финансирование расходов по погашению части задолженности за поставленную электроэнергию в республику. Хицауады уӕнгты рахӕсгӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ ма финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцӕудзысты хицӕн тыхон структурӕты кусджытӕн сӕ куыстмызд этапмӕ гӕсгӕ фӕфылдӕр кӕныны нысанӕн. Это Комитет государственной безопасности, служба внешней разведки, оборона, таможня, госохрана. Также хочу отметить, что софинансирование было предусмотрено без учета средств на НДФЛ, которые выразились в размере 44,7 миллиона рублей. Законопроектмӕ гӕсгӕ ма фӕфылдӕр уыдзӕн паддзахадон унитарон куыстуӕттӕн субсидитӕ рахицӕн кӕныны фӕдыл ассигнованиты гуырахст дӕр, цӕрӕнуатон-коммуналон лӕггӕдты тарифтӕ кӕй фӕзынаргъдӕр сты, уымӕ гӕсгӕ. Всего сумма, необходимая для включения в расходную часть бюджета, составляет 666,9 миллионов рублей. Доходная часть скорректирована также с учетом 21-го заседания МПК и решения сопредседателей от 31 мая. В соответствии с прилагаемыми изменениями доходы составляют 8 миллиардов 801 миллион 498 тысяч 700 рублей, а расходы 9 миллиардов 619 миллионов 277 тысяч 730 рублей. Ӕмбырды хайадисджытӕ документ банымадтой растыл ӕмӕ сфидар кӕныны тыххӕй арвыстой республикӕйы закондӕттӕг органмӕ. Тедеты Роза, Коцты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмгуысткӕнынады фарстытӕ ӕмӕ кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадимӕ базонгӕ уӕвын. Уый нысанӕн Казаны уагъд цӕуы ӕхсӕнадӕмон форум, цыран хайад исы нӕ бӕстӕйы ахуырады министр Лолаты Аслан дӕр. Видеобастдзинады руаджы форумы хайадисджытӕм ӕрсидт Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Ахуырады ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан хайад исы ахуырады министрты ӕхсӕнадӕмон форумы. Уый уагъд цӕуы Казаны 8 июнӕй 10 июнмӕ. Ам ӕрӕмбырд сты 90-ӕй фылдӕр фӕсарӕйнаг бӕстӕты минӕвӕрттӕ, профилон ведомствӕты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ ахуырады къабазы кусджытӕ. Лолаты Асланы ныхӕстӕм гӕсгӕ форумы тематикӕ у алыварсон, актуалон ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Форумы программӕмӕ хаст ӕрцыдысты пленарон рабадтытӕ, цыран ныхас цӕудзӕн ӕхсӕнадӕмон ахуырадон къабазы ног домӕнтӕ ӕмӕ ахуырады национ системӕты хъӕзныгдзинӕдтыл. Мадзал фадат дӕтты ӕмгуысткӕнынады фарстытыл ӕрдзурынӕн ӕмӕ кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадимӕ базонгӕ уӕвынӕн. Уымӕй уӕлдай ма ныхас цӕудзӕн ахуырады къабазы паддзахадты фӕлтӕрддзинад ӕмӕ разылӕууӕг хӕстӕ аскъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Видеобастдзинады фӕрцы форумы хайадисджытӕм ӕрсидт Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин дӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейӕн ис фидар ахуырадон потенциал, фӕстаг азты уагъд ӕрцыд ӕнӕхъӕн системӕйы модернизаци ӕмӕ фӕсивӕды домӕнтӕ национ боны фӕткы райрӕзты егъау хӕстӕ хынцгӕйӕ. У нас действует одна из самых результативных в мире систем выявления, поддержки и развития способностей и талантов у детей и молодежи. Об этом убедительно свидетельствуют и международные исследования, и блестящие победы наших ребят на международных олимпиадах школьников. Подчеркну, Россия открыта для самого широкого сотрудничества в сфере образования, готова делиться опытом реализации лучших практик в этой области, в том числе для детей с ограниченными возможностями по здоровью, а также оказывать помощь в создании инфраструктуры образования по российским стандартам. Добавлю, что наша страна имеет уникальный опыт внедрения цифровых и дистанционных образовательных технологий. Форумы фӕлгӕтты ма байгом равдыст, цыран равӕрд ӕрцыдысты ахуыргӕнӕн ӕмӕ методикон пособитӕ предметон кабинеттӕн, лабораторитӕн ӕмӕ профессионалон кълӕстӕн. Форумы ма ныхас цӕудзӕн иумӕйаг проекттӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ дзы хайадисӕг бӕстӕты фӕлтӕрддзинад сахуыр кӕныныл. Биазырты Стелла, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Фыццаг рады фатертӕ райсдзысты иууыл тыхстдӕр бинонтӕ. Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты Знауыры районы арӕзт цӕуы ноджыдӕр иу бирӕуӕладзыгон хӕдзар. Арӕзтадон ӕрмӕг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕйӕ кусджытӕ сты ифтонг ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй куыстытӕ фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Инвестицион программа реализаци кӕныны фӕлгӕтты стӕсфатерон цӕрӕн хӕдзар эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ацы азы кӕрон. Афтӕмӕй стӕс бинонтӕ бауыдзысты райдзаст ног фатерты хицӕуттӕ. Стӕсфатерон цӕрӕн хӕдзарӕн арӕзт ӕрцыд йӕ ныккӕнд ӕмӕ аразджытӕн цыбыр ӕмгъуыдмӕ бантыст фыццаг уӕладзыгӕн йӕ систӕ самайын. Ацы куыстытӕм аразджытӕ рӕвнӕлдтой цалдӕр мӕйы размӕ. Арӕзтадон ӕрмӕг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ кусджытӕ сты ифтонг ӕмӕ куыст цӕуы графикмӕ гӕсгӕ, загъта нын бынӕттон арӕзтадон фирмӕ «Престиж-ы» ӕххӕстгӕнӕг директор Беппиты Инал. Проектмӕ гӕсгӕ фатертӕ уыдзысты дыууӕ ӕмӕ ӕртӕхатӕнонтӕ. Ӕз хӕдзарджын ӕртӕуӕладзыгон 12 хӕдзарджы квартираджы ис дыууӕ комнатӕй ма ӕхсӕз та ӕртӕ комнатӕй. Кусджытӕ 15 онг сты ма кусынц в основном бетоны куыстытӕ ма бынӕумайгӕ кӕнджысты. Кусджыты фылдӕр хай сты бынӕттонтӕ. Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты районы арӕзт цӕуы ӕртыккаг бирӕфатерон цӕрӕн хӕдзар. Фатертӕ райсыны тыххӕй районы администрацимӕ цӕрджытӕ бадӕттой бирӕ куырдиӕттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕуыл нӕ аххӕсдзысты, фӕлӕ цӕрӕнӕтты проблемӕ цадӕггай скъуыддзаг цӕуы. Ӕвзӕ корпус нӕм куы сырӕза, уӕд тынг бирӕ адӕмӕн сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр уыдзысты. Абон 20 адӕймагӕн ис, кӕдон списокты сты, фӕлӕ 60 адӕймагӕй кӕцыдӕртӕ сты, кӕдон вторичкӕтӕм хъуамӕ ахизой. Абон нӕ районы мидӕг ис тынг бирӕ хӕдзӕрттӕ, хицауады хӕдзӕрттӕ, кӕдоны уже лет 30 ничи цӕры. Комиссия сӕттӕ кӕнӕм, уже не сӕттӕ у. Мӕнӕ комиссия куыддӕр скуса, афтӕ ӕз хӕдзӕртты райдайдзыстӕм зилын. Мӕ чи нӕ сӕры сӕ хӕдзӕртты, уыдон логтӕ сараздзысты. Судмӕ сӕ бадӕтдзысты. Мӕ через суд фӕстӕмӕ хъуамӕ хӕдзӕрттӕ райсӕм, ма бон сӕрдӕс адӕм тыхсынчы, нӕ районы сӕрӕнчы, нӕ районы сӕ сомбон уынӕнчы, ӕвс адӕмӕн сӕ хъуамӕ радта. Цӕрӕнӕтты проблемӕ районы у актуалон, фӕлӕ фыццаг рады фатертӕ райсдзысты иууыл тыхстдӕр бинонтӕ. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Не мбӕстӕгты уарзондӕр бынӕттӕй сӕ иу горӕты цад. Ам алы афоны дӕр цӕрджытӕ фервитынц сӕ сӕрибар рӕстӕг, уӕлдайдӕр та рӕзгӕ фӕлтӕр сӕрды ӕнтӕф бонты. Фӕлӕ хъыгагӕн ныртӕккӕ цады дон нӕй, ӕмӕ цы у йӕ аххосаг, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Ацы аз горӕты цад донӕй нӕ байдзаг кӕндзыстӕм, загъта нын горӕты администрацийы сӕргълӕг Хуыгаты Ромео. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ цадмӕ дон цы къанауы цыд, уый дур ӕмӕ змисӕй байдзаг Стыр Леуахийы цӕугӕдоны сӕрты ног хиды арӕзтадмӕ куы рывнӕлдтой, уӕд. Йе сыгъдӕг кӕнынӕн та хъӕуы сӕрмагонд техникӕ, кӕцы, хъыгагӕн, республикӕйы нӕй. Уымӕй уӕлдай ма иуӕй-иу бынӕтты къанау цӕуы капиталон арӕзтӕдты бынты, ӕмӕ уыдон дӕр хъыг дарынц куыстытӕ бакӕнынӕн. Озеро заполняется из пролегающего канала, Салтвийского канала. Оно берет свое начало возле старого моста. Хочу сказать, что в данный момент канал заилен, и заилен на 90%. Там просвета 30-40 сантиметров, не более. Верх канала заасфальтировали. Сейчас прочистить вот этот канал в данный момент не представляется абсолютно возможным. У нас нет соответствующей техники, чтобы, не вскрывая канал, провести очистку. Ноджыдӕр ма иу проблемӕ, кӕцы ӕрвыл аз дӕр сног вӕййы найӕн сезоны райдианы размӕ, уый та у канализацийы дӕттӕ комкоммӕ цадмӕ кӕй цӕуынц, уый. Ӕмӕ кӕд санитарон службӕтӕ фӕдзӕхсынц не мбӕстӕгты, цӕмӕй сӕхи ма найой чъизи доны, уӕддӕр бирӕтӕ сӕрды тӕвд бонты ницӕмӕ фӕдарынц ацы фӕдзӕхст. Второе – это качество самой воды. Я же говорю, в канал поступают сточные воды. Кроме того, как опять нам всем известно, и не раз санэпидстанция озвучивала, что вверх по руслу реки также сбрасываются напрямую сточные воды. Вода санитарным нормам она не соответствует. Горӕты цады алфӕмбылай территорийы хӕрзарӕзт кӕныныл горӕты администрацимӕ ис цалдӕр варианты, афтӕ ма сӕм ис хъуыдытӕ, кӕцытӕ фӕахъаз уыдзысты цад донӕй байдзаг кӕнынӕн. Есть вариант подключения, провести трубу с Ацхнецкому каналу, который проходит через село Прис. Оно как раз спускается возле турбазы. И вот с этого места можно проложить трубу. Но эти работы силами администрации мы не в состоянии провести. Для этого администрация будет ставить вопрос перед руководством страны для включения вообще благоустройства городского озера в инвестпрограмму. Проблемӕтӕм нӕ кӕсгӕ горӕты цад у цӕрджыты уарзондӕр улӕфӕн бынӕттӕй сӕ иу, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ горӕты администраци архайы ам сыгъдӕгдзинад ӕмӕ фӕтк бахъахъхъӕныныл. Плитиана Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Къуырисӕры нӕ республикӕйы дӕр нысан цӕудзӕн Уӕрӕсейы бон ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ 12 июны уыдзӕн улӕфты бон. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ спортсментӕ радон ӕнтыст. Ныр та рог атлетикӕйӕ Краснодары уагъдцӕуӕг чемпионаты нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ бацахстой призон бынӕттӕ. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр та уыдон сӕхи цӕттӕ кӕндзысты Уӕрӕсейы чемпионаты хайад райсынмӕ. Ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сын загъта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Ӕртӕ призон бынаты бацахстой нӕ республикӕйы рог атлеттӕ Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты, кӕцы уагъд цыд Краснодары горӕты. Спортсменты тренер Гӕззаты Асланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ерысты хайад райстой 1200 спортсменӕй фылдӕр, кӕцытӕ уыдысты Уӕрӕсейы алы регионтӕй. Уыдон нымӕцы Донбассы республикӕты минӕвӕрттӕ дӕр. Алы дӕр фӕсӕн байдӕм соревнованийтӕм, алы дӕр хӕссын байдӕм медӕлттӕ. Каша дисциплина, каша дисциплина. Команда уыди авд сывӕллон, дыууӕ тренер, сывӕллӕттӕй дыууӕ бацахстой призовой бынӕттӕ, иннӕ дыууӕ нӕ бахаудтой призтӕм. Хъыгагӕн, хотя выступать кодтой хорз. Ныхдуртимӕ 300 метрмӕ лидзынӕй ерысты сыгъзӕрин майдан рамбылдта Джиоты Марат. Уый рог атлетикӕйӕ архайы ӕрмӕст 2 азы. Ӕмӕ кӕд ацы хатт ерыс кодта хистӕр кары къорды минӕвӕрттимӕ, уӕддӕр йӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыст. Ӕз уыдтӕн Краснодары ӕмӕ бацахстой фыццаг места 300 бӕрӕми. Уыдисты тынг дзӕбӕх алы ирӕй уыдысты регионтӕй тыхджынтӕ уыдысты. Ерысты дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ 400 ӕмӕ 800 метры дистанцимӕ лидзынӕй бацахста Бегойты Александра. Уый райгонд у йӕ ӕнтыстӕй ӕмӕ банысан кодта, кӕй бацархайдзӕн, цӕмӕй радон хатт райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕха сыгъзӕрин майданимӕ. Уыдтӕн Краснодары, бацахстон дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынат. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис ӕмӕ дарддӕр мӕхиуыл кусдзынӕн, сӕй хуыздӕр ӕнтыстытӕм. Рог атлетты тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ мӕгуырау фӕстиуджытӕ нӕ равдыстой Битеты Мария, уый ӕхста ядро ӕмӕ Багаты Артур 800 метры дистанцимӕ лидзынӕй. Гӕззаты Аслан банысан кодта, зӕгъгӕ, ныр йӕ хъомылгӕнинӕгты цӕттӕ кӕны Уӕрӕсейы чемпионаты хайад райсынмӕ, кӕцы уагъд цӕудзӕн Мӕскуыйы июлы мӕйы. Чертхъоты Регинӕ, Коцты Рауль, Къодоты Лали, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы богалтӕ Зассеты Алан ӕмӕ Хъесаты Петр систы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Смоленскы уагъдцӕуӕг Уӕрӕсейы гом чемпионаты уӕлахиздзаутӕ. Зассеты Алан ссис турниры уӕлахиздзау ӕмӕ хайад райсдзӕн дунейы чемпионаты, кӕцы уагъд цӕудзӕн Бердзены сентябры мӕйы. Хъесаты Петр та рамбылдта ӕвзист майдан. Ныр та ацы дыууӕ спортсмены сӕхи цӕттӕ кӕнынц Уӕрӕсейы чемпионатмӕ. Победителем весовой категории 88 килограммов дивизиона А становится Алан Сосоев, Республика Алания. Райсом 10 июны спортивон галуан Олимпы уагъд ӕрцӕудзӕн Уацамонгӕйы ордены кавалер Гӕбӕраты Сосланы номарӕн турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ерысты хайад исдзысты 15-азон кӕуыл цӕуы, уыцы богалтӕ. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 10 июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4, ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.